Kia whai tonu tātou i ngā take o Rotorua, hei ngā rangi whakatā nei ka tīmata ngā mahi a ngā kaipūtaiao me te uepu o ngā moana o Te Arawa ki te kimi i a Tarata me Ōtūkapuarangi. Ko te whakapae, kei roto tonu ēnei taonga whakamīharo i te moana o Rotomahana. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki a Rangitihi Pene, tētehi māngai mō te mana whenua o Tūhourangi, tēnā koe. Tēnā koe Shane. He aha ngā mahi kua whakaritea mō ēnei rā whakatā? Ā, tuatahi, nā te mea he manuhiri mai Amerika, ko te whakatau i a rātou. Ka mutu, hei te ata tū, ka tukuna he karakia kia pai ai ngā mahi. Mō muri ake i tērā, ana, ka tukuna ngā waka rukuwai kia tapotū ki te moana, ki te wai. Ko te wāhi ki aua waka he āta titiro ki te takere o te, o te moana. Nā, he pēhea ngā whakaaro ngā iwi? Kei te tautoko rātou i tēnei mahi? Āe, me kī, ko te mea nui i tae mai te hunga pūtaiao o Aotearoa nei ki mua i te aroaro o Tuaurangi, o Ngāti Hinemihi anō hoki, ā, ki reira whakatakoto, i whakatakotohia e rātou te kaupapa, ā, i whakawhitiwhiti kōrero, nā reira, i ea ngā āwangawanga o te iwi i reira. Nō reira, he nui ngā pūtea kei te whakapaua hei whakatutuki i tēnei kaupapa. He aha ngā wawata o te iwi mō tēnei? Kotahi tonu te wawata, he māramatanga, he mātauranga. Ko te hiahia kia mōhio ai, mehemea kei raro i te wai ngā tūāpapa whakamīharo a Te Tarata me Ōtūkapuarangi, mehemea he toenga kei reira e mau tonu ana. He aha ngā whakaaro ngā kuia, ngā koroua, ō koutou ake whakaaro mō tēnei momo kaupapa? E whakapono ana koutou ka kitea ēnei taonga? Āe, ko ngākau ka kīia, kei reira tonu. Engari, e mōhio nei mātou, i tākere haea te roto, a Rotomahana, i taupokina ngā kāinga maha e te pungarehu me te rangitoto, nā reira, ko wai ka hua, ko wai ka tino mōhio. Tika rawa atu tāhau. Tēnā rawa atu koe e whakawātea nei i a koe anō, kia pai ngā mahi a ngā rā whakatā e tū mai nei. Tēnā koe.